Dewch i ddysgu'r wyddor gyda ni. Wyddor ein anifeiliaid ni. A am olaf, B am uwchli, C am y carw yn y goedwi gwelwch chi. Ch am chwilen, D am deinosor mawr. Am y fath sy'n brefyn uchel nawr. Am eliffant, am fotio sy'n ddihaling. Am flamingo sy'n sefyll ar un goes big. Dewch i ddysgu'r